keskkonnanipid , teine osa . tere-tere-tere kõigile , et mina mõtlesin , et ma osalen ka sellel kuul aprilli väljakutses 3 kilomeetrit päevas ja korjan ka prügi . siin on siis minul mõned pildid , kuidas ma käisin prügi korjamas . oli väga meeleolukas , palju prügi oli maas . ja siis vaatame , mis ma siis siia kotti kogusin selle käigu jooksul , et mingisugused leivasaiakotid , mingid pudelid , igast rämpsu vedeles tee ääres . huvitav , kes kõik selle viskas sinna . et mida küll tegema peaks , et inimesed niimoodi ei käitu , sest tavaliselt mina kohe hakkan neid seal proovima süüa , kuidas need maitsevad ja see ei ole minu tervisele väga kasulik . aga mul on ka mõni sõber , kellel on kahjuks eriti halvasti läinud , sellepärast et nad on prügiga niimoodi oma elus kokku puutunud , et see on täiesti muutnud nende elu . siin on näiteks minu sõber Kilpkonn . siin on minu sõber Lehm , kes peab iga päev sööma prügi , sellepärast et seda on nii palju . ja siin on minu sõber Linnukene , kes sööb väga mürgist sigareti otsa